Pero yo lo que te estoy diciendo con esto, vamos a suponer, eso como tú haces los tipos de comedia que te salen cosas de repente, tú en tu casa, la guardas en el celular, eso es así mismo la música, a veces te llegan las ideas, lo que hay que aprovecharla. Si te llegó una idea hoy y realizarla, ¿me entiendes? ¿Y qué le pasa a los merengueros que no han podido caerle atrás a ustedes? Que le están rocando la vida. Aquí nadie tiene culpa de nada, aquí nadie tiene culpa de nada y que nosotros somos los que estamos matando, que nos le fuimos arriba a todo el mundo. Nosotros que estamos trabajando más que ustedes. Simple y llanamente. Ustedes son el merengue, la vaina del país, lo que representa el país. Bien. Pero si tú no estás trabajando moviéndose con videos, los merengues no están haciendo videos. No. ¿Me entiendes? Nosotros que hacemos videos. Yo hoy mismo solté un video que se llama Little Beach. Durísimo, busquen en YouTube. Tú te hablas en el video. Es que te has olvidado. Estoy puesto para la vaina, estoy puesto para la vaina. Fajado. Sí, fajado. Es lo que digo. Tú eres rapero, ¿cómo eres? ¿De embocero tú eres? Yo soy rapero. Tú eres rapero. Yo empecé rapeando y hago otro tipo de música, pero no me dejo morir. Sí. Claro, si usted quiere... ¿Tú hiciste un playero? Sí, un playero, claro. ¿Y quién lo viste ustedes? Usted siempre tiene un inventario, una vaina, un piquete. ¿Cuántos tatuajes tú tienes? ¿Tú tienes la nalga? Porque yo no veo espacio vacío. No, de la barriga para arriba y de los mulos para abajo. De los mulos para abajo. Tú mueres aquí, allá atrás, nada de eso. Ustedes tienen las mujeres dañadas porque las mujeres cuando escuchan el tema tuyo, ese último es ¿cómo es? Tu MM. Y tu bendita, tú no puedes cargarlo en tu bendita y para ponerlo allá en la parroquia. Para poner la parroquia. Tu bendita madre. Sí, bello. Para romperte tu cabeza, tronco y extremidades. ¿Tú sabes quién está quillado contigo? Este internacional de Puerto Rico. Chayanne. Porque antes los 15 años era bésame en tiempo, ahora con el tema tuyo, ¿qué cosa? Tú ves la quinceañera. Y Chayanne sin ni uno ahora, Chayanne sin ni uno. Chayanne, lo siento. Se lo siento, Chayanne. Vamos a decir lo urbano, en esta vuelta a la Macate. En esta vuelta a la Macate, Chayanne. Él tiene que hacerlo, y sabes. 7, 15 años. 7, ¿no? Y además Enrique Iglesias está cantando dembow y reggaetón. Shakira está en dembow y reggaetón. No, que hay que ponerse para la vaina. Hasta me canto, me lo vi bregando con Chayanne, pues tú cantas esa vaina también. No, óyeme, pero mira, tú sabes que tú no te van a meter en los soberanos. Yo creo que no,